Lamsogo Swrangchatini Kokborok koktwmao ang norokni logi tongo Orupa Debbarma. Tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Chasalo Bubagrakhor MBB Saroni amchaio tongma Tripura Handloom and Handicraft Development Cooperation Complex, THDC ni Urban Haat tei habanok kwtal phiyogwi rwkha Montri Okra Doctor Manik Saha. Chasalo Bubagrakhor MBB Saroni amchaio tongma Tripura Handloom and Handicraft Development Corporation Complex ni THDC ni Urban Haat tei kwtal tangjak hapang habanok phiyogwi rwkha hasteni Montri Okra Doctor Manik Saha. Chengmung pandao phaimanjak phaikha Mayor Deepak Majumdar, Tripura Handloom and Handicraft Development Corporation ni Chairman Bolai Goswami, MLA Doctor Dilip Das khobwi kubun adongrokbo manjakha. Phiyokma panda paimani yagulo kwtal tangjak hapang habanok tei haat berai naikha hasteni Montri Okra Doctor Manik Saha tei kubun nograirok. যখন আজকে রেলে করে আমার আরও দু তিনটা প্রোগ্রাম ছিল, সে কৈলাসহরে দুটো প্রোগ্রাম ছিল, সেখান থেকে আমি যেহেতু আমাকে ইনভাইটেশন দেওয়া হয়েছে, বলাইবাবু বারবার বলেছে আসতেই হবে, তো আমি রেলে করে সোজা নেমেই সোজা ডাইরেক্ট এখানে এসেছি। কারণ বলাইবাবু খুব কাজের লোক, সবসময় আমি দেখেছি যে কাজেই দেওয়া হয় খুব সুন্দরভাবে করেন, আর কাজের লোকের মূল্যায়ন করা দরকার। তো এর জন্য আমি সোজা আজকে পাবিয়াছড়া তেমন ওইখানে একটা কার্যক্রম ছিল, সেখান থেকে আমি সোজা চলে আসি, কৈলাসহরে আর যাইনি। যাই হোক, আজকে এখানে আমার পূর্ববর্তী বক্তারা সব কিছু বলেই দিয়েছেন, তবু আমি দু একটা কথা এখানে বলবো যে আমরা এই পূর্বাশাকে নিয়ে আমরা আগে দেখেছি এটা রিহ্যাবিলিটেশন সেন্টার ছিল, এবং আমাদের ডক্টর দিলীপ কুমার দাস ঠিকই বলেছেন যে বিভিন্ন যে কাউন্টার ইত্যাদি জায়গায়, মানে আমি এক এক সময় অবাক হই, তৎকালীন সময়ে যারা ওই সময় ওই কাউন্টারে ছিল বা পূর্বাশার এখানে ছিল, তাদের মধ্যে কোনো রকম তাগিদ হয়েছে যে আর্টিজানরা বা উইভার্সরা, তাদেরকে আরও ট্রেনিং এবং বেস্ট যে স্পেশালাইজড ওয়েতে যে ওয়ার্কশপ করে আরও রিফাইন্ড ওয়েতে যাতে আরও কাজ, আমাদের এখানে যারা এই শিল্পের সাথে জড়িত, তারা কিন্তু তাদের ডিএনএর মধ্যে এই যে শিল্পকে কিভাবে সুচারুভাবে সেটাকে প্রস্তুত করছে, সেটা কিন্তু বলার অপেক্ষা রাখে না। আমরা যখনই বাইরে আমরা যেতাম বা এখনও আমরা যাই, আমরা গর্ব করতাম বাঁশ বেতের জিনিস নিয়ে আমরা মানুষকে প্রেজেন্ট করতাম। বাইরে যখন যেতাম, এখানে যখন আসে, পর্যটকরা আসে, আত্মীয় স্বজনরা আসে, আমরা দিতাম। কিন্তু তারপরেও কোনো জায়গার মধ্যে কিন্তু ফুল স্টপ যেন না থাকে। এখন বিশেষ করে প্রধানমন্ত্রীজি বারবার বলছেন, জি-20-র কথা বারবার উনি বলছেন, বাইরের থেকে জি-20-তে আমাদের এখানে খুব সম্ভব এপ্রিল মাসে বাইরের থেকে আসবে এখানে। তাদের কাছে এই যে আমাদের যে হস্তশিল্পের আমাদের যে প্রোডাক্ট, সেটা কিন্তু যদি দেখানো যায়, আমাদের ত্রিপুরার ভাগ্য কিন্তু খুলে যাবে। One district one products, এই নারা আমাদের প্রধানমন্ত্রীজি দিয়েছেন। তো বিভিন্ন জায়গায় আজকে এই কথাটা বলাইবাবু ঠিকই বলেছেন। আমরা ছোটবেলায় দেখেছি যে আগরতলা শহরেই এবং ত্রিপুরার বহু প্রান্তে যেভাবে সুতোর দোকান দেখা যেত এবং এই সুতো বিক্রি করে বহু মালিক অনেক পয়সা উপার্জন করেছে, অর্থাৎ চাহিদা ছিল তখন। এখন কিন্তু সেই দোকানগুলো উঠে গেছে। তো যতক্ষণ ধরে প্রোডাকশনের দিকে কেউ না যাবে, খালি কিছু টেলিভিশন এনে রাখলাম, বাইরের থেকে এনে আমি বিক্রি করলাম, ডিলারশিপ নিলাম, তাতে কিন্তু কোনোদিন উন্নয়ন হওয়া যায় না। আমাদের প্রোডাক্টস নিয়ে বরং বাইরে গিয়ে মানুষ যখন ডিলারশিপ নেবে, আমাদের লোকরা যখন ডিলারশিপ নেবে, ছিল না যে আমি নেক্সট, আমি আমার জীবন, চাকরি জীবন ঠিকভাবে কাটিয়ে নিলেই হবে, কিন্তু একটুও আমি যে ওদের চেহারা এখনো মনে পড়ে আমার, যে আমার পরেও তো আরো কেউ আসবে এখানে। তো এটা জীবিত যদি থাকে এই সংস্থাটা, তবে নেক্সট সংস্থার যারা চালাবে তাদের জন্য তো রাস্তা করে দিতে হবে। এবং এটা এই কারণে হয়েছে, তৎকালীন সময়ে যে সামাজিক অবস্থা, রাজনৈতিক অবস্থা, যার কারণে এই ধরনের প্রচুর সংস্থা আমাদের ত্রিপুরাতে ধ্বংস হয়েছে। কারণ সামনের দিকে এগিয়ে যাওয়ার যে চিন্তা ভাবনা, আমাদের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি যখন গুজরাট মডেল উনি করেছেন, গুজরাট মডেল করে উনি 2014-তে যখন প্রধানমন্ত্রী হন, উনি তখন আঙ্গুল দিয়ে দেখিয়েছেন যে কিভাবে উন্নয়ন করতে হয়। অনেকে কটাক্ষ করেছে তখন, কিন্তু আজকের দিনে আমরা দেখছি সব জায়গায় উন্নয়ন, উন্নয়ন এবং উন্নয়ন ছাড়া কারোরই তার আর্থসামাজিক অবস্থা কোনোদিনই শক্তিশালী হয় না। আজকে দেশ শক্তিশালী হচ্ছে, মানুষের অর্থনৈতিকভাবেও তারা উন্নত হচ্ছে। সব জায়গায় এখন এমন এক স্বপ্ন আমাদের দেখাচ্ছেন এবং তার বাস্তবায়ন করছেন। সব দিকে উন্নয়ন ছাড়া কিছু কাজ হবে না। এরা আছেন, কর্মীরা আছেন, আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের যারা প্রান্তিক জায়গা থেকে যাদের প্রোডাক্টস নিয়ে এখানে আসেন এবং তাদেরকে বিক্রি করার, যেটা দিলীপবাবু বারবার এটাকে খুব, যে কর্পোরেট সেক্টরের মতো যদি আমাদের ভাবনা চিন্তা না আসে, ততদিন ধরে কিন্তু আমরা মানুষকে আকৃষ্ট করতে পারবো না। তো আগামী দিন আমাদের, আমি নিশ্চিত যে যার উপর আমরা এই দায়িত্ব আমরা দিয়েছি, ওনার যে চেষ্টায় এই ডিপার্টমেন্ট অবশ্যই উত্তরোত্তর শ্রীবৃদ্ধি পাবে। এবং এখানে যে ফাংশন টাংশন হওয়ার আমি যে বিল্ডিংটা দেখলাম, তার থেকেও আয়ের উৎস কিন্তু বেরিয়ে আসবে। কিন্তু এটা তো একটা দিক, কিন্তু এই শিল্পকে আমাদের বাঁচিয়ে রাখতে হবে এবং এই শিল্পকে আমরা ভারতবর্ষের মধ্যে তথা বাইরেও, আমি শুনেছি, প্রায়ই আমার সাথে কথা হয় যে অ্যামাজনের মাধ্যমেও এর বিক্রির ব্যবস্থা আছে, কিন্তু আরও ফাইন, রিফাইন প্রযুক্তিকে ব্যবহার করে কি করা যায়, এক্সপার্টাইজ এনে, রিসোর্সফুল পার্সন এনে তাদেরকে আরও প্রযুক্তিগতভাবে এবং ওনাদের ট্রেনিং যদি প্রপারলি দেওয়া যায়, আরও বেটার প্রোডাক্টস এখান থেকে বেরোবে। সবাইকে অসংখ্য ধন্যবাদ আজকে এখানে আমাকে নিমন্ত্রণ করার জন্য, এবং আগামী দিন নিশ্চয়ই এই যে ডিপার্টমেন্ট, এই ডিপার্টমেন্টের টিএইচএডিসির তার মান আরও উন্নয়ন হবে, সে আশা রেখে আমি আমার বক্তব্য শেষ করছি। নমস্কার, জয় হিন্দ। তখন কিন্তু এই যে এন্টারপ্রেনারশিপের যে চিন্তাভাবনা এবং আত্মনির্ভর যে ভাবনা, আত্মনির্ভর ত্রিপুরা, আত্মনির্ভর ভারত, সেটা তখন প্রকট হয়ে আসবে। আমাদের সেই দিকে যেতে হবে। আমি এখানে বলয়বাবুকে বলবো যে এই আমাদের এখানে যেহেতু বাঁশজাত, আমাদের বাঁশের উৎপাদন এখানে প্রচুর এবং তাকে গাছের থেকে এটা আলাদাভাবে প্রধানমন্ত্রীজি সেটাকে দেওয়ার সুবাদে এটা ট্যাক্সও কিন্তু অনেক কমে গেছে। তো যে কারণে বাইরের সারা ভারত পৃথিবীর মধ্যে কিন্তু এই ধরনের আরও স্পেশালাইজড যে যন্ত্রপাতি আছে, এখানে ভালো করে যদি আমাদের ওদেরকে ট্রেনিং দেওয়া যায়, তাহলে আরও রিফাইন্ড ওয়েতে তার প্রোডাক্টটা বেরোবে। এবং যে কথাটা আমি বলছিলাম, এই যে সিল্কের যে কথাটা বলছে, আগে ত্রিপুরার সিল্কের খুব সারা ভারতবর্ষের মধ্যে তার সবাই চিনতো, সেটা কিন্তু এখন আর দেখা যাচ্ছে না। তো ওনারা যে এইভাবে আবার নতুন করে এটাকে পুনরুদ্ধারের চেষ্টা করছে, আমি অবশ্যই ধন্যবাদ দেব। এবং বিভিন্ন জায়গায় যেটা উনি বললেন, বিভিন্ন কাউন্টারগুলো বন্ধ হয়ে গেছে এবং প্রায় 13 কোটি টাকার ঋণ নিয়ে ওনারা যখন 2019-এ ওনাদের নতুন করে বোর্ড গঠন করলো এবং এটাকে আবার রিফাইন করে যেভাবে ওনারা আস্তে আস্তে প্রায় 3.5 কোটি, 4 কোটি টাকা, যা শুনলাম মনে আছে আমার, এটাকে কমিয়ে এনেছে, তো সত্যিই প্রশংসার দাবি রাখে। এবং এখানের চেহারাটাই পাল্টে গেছে। এখানে আমাকে কিছুদিন আগেও বারবার বলছিল এখানে আসার জন্য, আমি এসেছি, কি কি করতে হবে, এটা আজকে ইনোগ্রেশন যাতে হয়, কিছু কাজ এখানে বাকি ছিল। তো পিডাব্লিউডির চিফ ইঞ্জিনিয়ার এবং অন্যান্য ইঞ্জিনিয়াররা ছিল, আমি ওনাদেরকে নির্দেশ দিলাম যে অতি সত্বর যেন এটা কমপ্লিট করা হয় এবং যেভাবে এখানে এটাকে সাজিয়েছে, আগামী দিনে এর থেকেও কিন্তু একটা আয়ের উৎস কিন্তু এখানে চলে আসবে। Tini January sal 4 salmari o salno muitu khwlai Agartala ni Abhinagar TSF town tei college committee bwkhaktwi kosom sal palailaikha, khorang tisalaikha TSF ni siklarok. 2019 bisi January talni 4 salmari laibuma swijaka. O salono Tiprasa sikla khoroktham silai tham tham kokjaka police TSR bai. Kok wngkha CAA bill no kebengwi khorang tisa thani o Madhavbari amchaio silai kokjakha police TSR bai. January 4 salmari Madhavbari laharo CAA bill no kebengwi khorang tisa thani peacefully protest rally khlai thani o TSF tei NESO ni sakao silai kokjakha, abono muitu pogwi maya hasteni lukurok. Police tei TSF ni tham tham silai kokma bai Tiprasa sikla khorokba silai guli nangkha, thwina thanao thangwi soikha. O salo police tei TSR ni hus kwrwi tongmungno sejawi bisi brumno TSF tei NESO kosom sal palai tongo January talni 4 salmari o. Tini January talni 4 salmari o. O salno muitu khuino Agartala Abhainagaro TSF Town Committee tei College Committee ni luajimung bai kosom sal palailaikha. Khorang tisalaikha TSF ni siklarok. Yago kosom bana tei khorogo kosom bana khawi khorang tisakha. Nainaidi chini mangpili o. 8 January 2019, Central Government 2016 নে যে বিল আনছে, CAB, Citizenship Amendment Bill, এর বিরুদ্ধে আমরা NESO, North East Student Organization, NESO ডাকা যে সারা ইন্ডিয়া স্ট্রাইকে আমরা TSF আমরা অংশগ্রহণ করেছি 2019-এ। আমরা জানি সেই CABA বিরুদ্ধে এখন যে Citizenship Amendment Act হয়ে গেছে, CAA, সেই বিরুদ্ধে আমরা TSF স্ট্রংভাবে অপোজ করেছি। দেখা যাচ্ছে সেখানে মাধববাড়িতে, দেখা যাচ্ছে সেখানে মাধববাড়িতে অনেক আমাদের TSF কর্মী অনেক জড়ো হয়েছে, হাজার হাজার আমরা এই বিলের বিরুদ্ধে আমরা ওখানে আওয়াজ তুলেছি। তখন স্টেট গভর্নমেন্টের যে পুলিশ ফোর্স আমাদের কোনো ওয়ারেন্ট ছাড়া, কোনো ওয়াটার ফায়ার ছাড়া আমাদের ডাইরেক্টভাবে যেভাবে পশুদেরকে গুলি করা হয়, সেইভাবে আমাদের উপরে। এবং শুধু তাই নয়, দেখা যাচ্ছে পুলিশ ফোর্স তিপ্রাসাদের বিরুদ্ধে, সেখানে পুলিশ ফোর্স দেখা যাচ্ছে অন্যান্য, যেমন বিজেপির যে সংগঠনগুলি আছে, দেখা যাচ্ছে তারাও সেখানে আছে, কিন্তু পুলিশ ফোর্স তাদের বিরুদ্ধে কোনো অ্যাকশন নেয়নি। শুধু তাদের সঙ্গে হয়ে TSF এর কাছে আক্রমণ করেছি। শুধু তাই নয়, যে সময় আমাদের ওয়ারিয়ার্সরা ইনজিউর হয়ে গুলির আঘাতে যখন ইনজিউর হয়ে খুমুলুং খেরাংবর হসপিটাল থেকে রেফার করা হয়েছিল অ্যাম্বুলেন্স দিয়ে, সে সময় দেখা যাচ্ছে পুলিশ ফোর্সরা অ্যাম্বুলেন্স থেকে নামিয়ে আমাদেরকে, ওয়ারিয়ারদেরকে মারা হচ্ছে। সেই দিনটাকে আমরা এখনো আমরা ভুলতে পারিনি। আমরা এই 8 জানুয়ারি দিনটাকে আমরা ভুলতে পারবো না। তাই কারণে আমরা এখানে 8 জানুয়ারি দিনটাকে আমরা ব্ল্যাক ডে হিসাবে আমরা এখন আমরা পালন করছি এবং আগামী দিনেও আমরা এই দিনটাকে ব্ল্যাক ডে হিসাবে আমরা পালন করে যাব এবং স্টেট গভর্নমেন্টদেরকে আমরা এখান থেকে আমরা স্ট্রং মেসেজ দিতে চাই। এমন যদি আগামী দিনে আরও যদি হয়, তাহলে আমরা আরও বৃহত্তর আন্দোলন আরও করব। এটাই আমাদের আজকে যে আমরা এজিটেশন এখানে আছি। আপনার নাম? আমি মহেশ্বর ত্রিপুরা, TSF town কমিটির প্রেসিডেন্ট। Chwng kha khammani bisingtwi tini oro chwng phainani nangkha, chwng TSF town committee ni wngwi. Chwng o dinno muitu khlaikhe belai kheno kha khamo, belai kheno kha yogo. E dinno muitu khlaino chwng tini oro nango. Chwng saimano central government 2016 o je chini Tiprasa rokni against o, je chini Tiprasa rokni birodhi je kaisa bill twi phaimani Citizenship Amendment Bill, A Citizenship Amendment Bill tabuk Citizenship Amendment Act wngwi thangkha. Amono kasanani bagwi chwng TSF rok 2016 ni simi no chwng choyawi chwng choba khlai tongmani. 2019 no NESU bai ringjak sara India chwng strike khaimani jorao a bill no kasothani bagwi, kasonani bagwi chwng TSF rok chwng Tripura o bo haino chwng aphuru chwng strike chwng khailai tongmani chini movement, peaceful movement, chini movement, constitution ni right no twiwi, constitution no tongwi no chwng strike chwng khlailai tongmani, constitution ni bisingo no chwng tongwi peaceful khe chwng khlailai tongmani. A jorao e bill no chajakya wngwi student tai youth rok joto Tipra hani borok rok aphuru thansa khe khorang tisalai tongmani. Phiyaba Madhobari hai jagao chwng muitu mano, Madhobari hai jagao Tripura ni government ni police force rok chini borok ni against o je babe khe chwngno guli kokmani, bo warning kwrwi, mungsa bo chwngno warning rwyawi chini uporo guli kokmani chwng muitu mano. Chwng taibo sanani muchungo oro chwng a dino nukjakha je government ni police rok, a police rok sudu chini Tiprasa rokni against o mang, chini Tiprasa rokni birudde mang. Chwng sai mano, a jorao TSF ni chobano kasonani bagwi tai kubunni borok rokbo, kubunni bodol rokbo a jora phaimani, chini uporo attack khaimani. Chwng sai mankha aro police ni role, state government ni je police sipai rokni role chwng nukha, borokno khe mungsa khailiya. Phiyaba chwng Tiprasa rokno chwng TSF ni sakao khe borok bai khe miliwi chini saka guli kokha, borok bai khe miliwi chini rajani mangthong rokno borok swbainani naikha, chini borokni kamio habai chini kami chini borokni norok borok swbainani naikha. Chwng pokjaknai kwrwi o salno, chwng TSF rok pogwi maya, chwng Tiprasa rok pogwi maya. Amo simin thakya, chini uporo guli kokjakmani, chini soijana hai borok chini injure wngkha, kwbangma borok tear gas guli nangkha, kwbangma borok it nangkha, omo hai khe kwbangma borok chini injure wngjak. Ani bisingo kha kwbang khe injure wngjak rokno Kherangbar hospital ni simi refer rwjakmani, Kherangbar hospital ni simi GB o refer rwjakmani, aro nukjak chini ambulance no kasowi, police force rok chini ambulance no kasowi, chini injure wngjak borok rokno buo. Chwng sai mankha, arono chwng sai mankha, chini state police rok, chini Tripura government ni police rok, chini Tiprasa rokni against o bachao hwnwi. Chwng oroni simin kwrak khe chini borokni against o chwng bachamani, chini borokni against o ma khe chwngno torture khaimani state government no chwng khorang sanani muchungo. Chwng siring siring tongglak. I salno chwng ani bagwi black day hwnwi chwng romwi nagwi bwskangni salo bo teibo choba kotor khlainai chwng. Chwng omo khe chwng siring siring tongglak. Jodi se bwskango omo hinkhe chwng teibo khorang tisanai, chwng teibo choba kotor ongkhornai. Chwng omo khe chwng tongglak. Rewsa jotono hambai. Gabordi amchaini BJP khainai neta Somir Debbarma nogo themrang rok choprokha thangnai horo yaksi surjakha Tipra Mothani bwkhak thangwi naikha montri Rampada Jamatia. Chongbari sangpai pharwk pharwk, thwngrwng bodolrok themrang akarwk akarwk. Yasi tisa laiwi, yak tisa laiwi, thwi yorlalwk, nok chopro lairwk, obo haino mangpili tabuk kasarwk kasarwk. Gabordi amchaini BJP khlainai neta Somir Debbarmani nogo thangnai salo themrang rok bai choprojakha, nogo habwi sikiri sokro khlaijakha, nok rok swbai khurupjakha, obo haino mangpili kasai phaikha. Yasi sujakha Tipra Mothani bwkhak. Abono khwnawi phung achiri chiri thangwi sogwikha Tiprasa Hamkrai Montri Mebar Kumar Jamatia. O patimungno khuk kwrak bai khe sejamung phunukha Montri Rampada Jamatia. Hapaikha, hapaini karon borok khe hoi no kharbaikha. Scooty bike sobaikha wngkha. Baire o je manwi tongo, talang thangbaikha baksa balti borok bag rok. Baire o je tongmani. Lutpat khaikha, baksa sobaikha. Sinikha borok rokno. Sinikha koyekjona. Nungwi phainai phaikha ta. Koyekjona parani local tongo, koyekjona baire tongo. Tamo haima tongo bo politician, politics twi de wngna haima tongo. Omo to chwng saimano direct kono. Srai srai. Srai srai no. Sabno hai khaka. Tipra Motha rok tei sabo wngnai. Borok hai gundami paharo raj khainai jate kebo kwrwi. Omo kono gonotontro se kwrwi kha. Rajtontro se khainai chwng se bono tabuk. Sampradayik uskani rwo. Omo to chwng to bono selengo. Chwng omo haino kono dino support bo khlaiya. Omo hamla Motha, Motha hinwi Tiprasa thansa, dopha thansa bo hwno, dophano rwkhlai togo, dophani nok sogo, dophani lutpat khlaio, dophani bwrwi ok nangjakno porjonto lathi rwi ahoto khlaio. Omo to dopha ya bole binas khlaini nai tong ta. Jabta o Riyang rokno jemon obo gonohotta khlaimani hai raj amolo, Jamatia rokno gonohotta khlaimani hai raj amolo, o tabuk bo hai kheno dopha bai dophano gonohotta khlai nai tongo ta. Selengwi, omo, obossoi kono obossoi chwng bono asroi rwmaya, ainni madhyome bono protibad khlaijaknai, sangathonik madhyome bo twrwino protibad khlaijaknai, ar jonota bono bwskangni election o jobab rwnai ta. Salka thanani saktharmung bai kaisara baji juda juda brandy bilati chuwak romkha police, romjakha Pintu Das mungwi sikla khoroksa. Salka thana police ni saktharmung bai kaham wngkhari manjaokha. Kaisara baji juda juda brand ni phatar hani chuwak romkha police. Romjakha Pintu Das mungwi sikla khoroksa. Manjakma phatar hani chuwak rokni rang morok kaono 1 lakh ni slai kwbang hwnwi sakha SDPO Ajoy Kumar Das. Abono karwibo khokjakmani bike khwnwibo romkha mankha police. Salka thana police ni luajimung bai dam 24 ni bisingono khokjakmani bike manjakha, manjakha bike sikok rokbo. নমস্কার, সদর সাব ডিভিশনে ইস্টার্ন এসপিএস নেশা বিরোধী তো অভিযান চলছে, আপনি জানেন। এর মধ্যে আজকে OC east inspector Rana Chatterjee একটা ইনফরমেশন পান, ওই বেসিসে একটা অটোকে আটক করা হয়। অটোর নম্বর হচ্ছে TR 01 J 2994। এই অটোর থেকে around 150 bottles foreign liquor সিজ করা হয়। অটো ড্রাইভার যেই মদ, যে ইলিসিট মদ নিয়ে যাচ্ছিলেন, ট্রাফিক করছিলেন, ওনার নাম হচ্ছে পিন্টু দাস, বয়স 30, বাবার নাম সোনামণি দাস, ওনার বাড়ি হচ্ছে কালীবাজার, ভমটিয়া, থানা লেফুঙ্গা। তো আজ যে সিজ করে অ্যারেস্ট করা হয়েছে 69 টি অ্যাক্টে, কালকে ওনাকে কোর্টে ফরওয়ার্ড করা হবে। এছাড়া আজকে আমরা, মানে ইদানিং কিছু বাইক লিফটাররা বেলে এসেছে, আর কিছু বাইক লিফট, মানে শোনা যাচ্ছে, এটা নিয়ে আমরা একটা স্পেশাল ড্রাইভের মতন করেছি। এর মধ্যে আগের ওসি সাহেব, আমাদের ইন্সপেক্টর রানা চ্যাটার্জি সাহেব, ওনার সুপারভিশনে আজকে দুটো বাইক রিকভার হয়েছে, তাছাড়া দুটো separate bike lifter আমরা অ্যারেস্ট করতে সক্ষম হয়েছি। এর মধ্যে প্রথম হচ্ছে অমৃত মালাকার, বয়স 26, ওনার বাড়ি হচ্ছে নেতাজি কলোনি, থানা শ্রীনগর। উনি কালকে বিদ্যাসাগর ব্রিজের কাছে একটা গ্ল্যামার বাইক চুরি হয়েছিল। বাইকের নম্বর হচ্ছে TR 01 P 8620। এটা আমরা বাইকটা বরামদ করতে, রিকভার করতে পেরেছি। ওনাকে স্পেসিফিক কেসে অ্যারেস্ট করা হয়েছে, কালকে ওনাকে কোর্টে ফরওয়ার্ড করা হবে। তাছাড়া আরেকটা বাইক যেটা আজকে চুরি হয়েছিল, পালসার বাইক, নম্বর হচ্ছে TR 01 AH 6279। এটা চুরি হয়েছিল কামানচন্ডী থেকে। এই বাইক লিফটারকেও যে চুরি করেছে তাকে আজকের মধ্যেই ধরা হয়েছে। ওনার নাম হচ্ছে নির্মল দাস, বয়স 31, বাবার নাম নিতাই দাস, বাড়ি হচ্ছে নাগিছড়া, পিএস শ্রীনগর। তো আজকে দুটো সেপারেট বাইকস, যেটা কালকে একটা, আজকে একটা চুরি হয়েছে, within short period east Agartala PS দুটো বাইক চোরকে ধরতে পেরেছে। সঙ্গে এই বাইকগুলো বিফোর নেবারিং কান্ট্রিতে পাচার হওয়ার আগে আমরা এটাকে, বাইকটা রিকভার করতে পেরেছি। আর এটা কালকে দুজনকে আমরা কোর্টে ফরওয়ার্ড করব। দুজনই অ্যারেস্ট আছে। আর এই বাইকগুলো যে ওনাদের আমরা রিটার্ন করে দেবো। তো আমি কনগ্রাচুলেট করি থানাকে যে এত দ্রুত অ্যাকশন না করলে হয়তো এই বাইকগুলো পাচার হয়ে বাংলাদেশ চলে যেত। তো আমরা রিমান্ড চাইবো, রিমান্ড চেয়ে চেষ্টা করবো জানতে যে পুরো নেটওয়ার্কটা এখন যেটা এরা ধরা ধরা পড়েছে বাইক চোরদের, এই নেটওয়ার্কটা মধ্যে কে কে ইনভলভ আছে, আর বাইকটা কোন রুট দিয়ে বেরোচ্ছে, আর কার সাহায্যতে বেরোচ্ছে। Thank you. একটু কিঙ্কর আসতে। তাহলে একটা কাজ করেন। এই দাঁড়াও না, দাঁড়াও। আগরতলার সেদিন রোদ উঠছে না, সাবরুমে রোদে প্রথম, এরপরে সূর্যটা ঢুকতে পারে, আমরা এমনি আছি। একটু কিঙ্কর আসতে। Sir. Sir, sir. Of হয়ে যায় তো, আমি কি করতাম? ওই দেখ, সুইচ কি অফ করছি? অফ হয়ে যায় তো, আমি কি করতাম? ওই দেখ, সুইচ কি অফ করছি? এটা মদের যে আজকে ধরা পড়েছে, এটার বাজার মূল্য 1 লাখ টাকা। মোবাইলের ভিতরে, মোবাইলের ভিতরে। কি কোম্পানির লাইট? আপনি তো সব কি বালা থাকবে না, আমি তো তবু আনি, তবে তো পাওয়ানো। জলদি, আমি আমার কাছে আছে, কিন্তু এটা বাইক আস্তে, আস্তে, আস্তে কথা বল। আস্তে তিনটা ছাড়ো। আর ছাড়ো। এই, খুশি। মোবাইলের ভিতরে, মোবাইলের ভিতরে। না, না, ভাই, বন্ধ করো ছবি। আস্তে, আস্তে, আস্তে কথা বল। আস্তে তিনটা ছাড়ো। এরপরে একটা গ্রুপে ছবি বয়ে রাখলে। না, না। এই, যাই তো, যাই তো, যাই তো, যাই তো। না, না, হইলেই তো কমু। 27 Koilanpur constituency bai khopjak East Gilatoli Gram Panchayat o nok nogo Greater Tipraland ni kok pirlaikha. Oro phai manjakha TWF Central Working President borom gwnangjwk Monihar Debbarma tei kubuni adongrok. 27 Koilanpur constituency bai khopjak East Gilatoli GP o nok nogo thangwi Tipra Motha Greater Tipraland ni kok pirimungo thangwi sogwikha. Aro manjagwikha TWF Central Working President borom gwnangjwk Monihar Debbarma, YTF Central Secretary borom gwnangjwk Swapna Reang, District YTF Working President Gaurav Debbarma no khobwi manjakphaikha Tipra Motha tei YTF TWF ni adongrok. O hano banchirina bagwi non thani kaisa bikha, omono taklai jotono thangsa khai tongsa jagao chini anaros chini vote riwi o hano narwkna bagwi non thani kaisa koimung ba sangmung non thani chwng obono bikha kham phaio. Naidi, i koidin doriya. Bwkha sal mwnakma. Kebo tongthokya na bwle. Chini Tiprasa rok bo mwnago no chopjak khe to tongthokya na bwle. Belai khe hambai kaham kok. Obono phiyokna bagwi no chwng tini omo kosto khai hinlai doli doli khai. Chini hano narwkna bagwi kaisa bikha kham phaimani joto jaga obono. Omo hai jate chwng tang sithung. Jora bono kok sanai. Jotoni phan nango, jotoni vote ni mari nango. Aboni bagwi chwng nang phai sok phai. Asa khaio, taklai chini borok rok bujinai. 70 bosor thwngjakmani pore, tabole chwngbo bujikha. Tai kono thwngjakmaya. Chwng tai thwngjakliya. Buino asai chwng. TSF khainai rok se morok. Buino asai onek. Ha dophani puila samung tang. Sara jibon chwng TSF khaiwi ba samang ba samang muya chanai borok chanai hinwi kiri khoklai mangno. Abono. Satro jibonni simi rignai borok kanwi Wansa rok bai khe longi poira aisa, longi poira aisa hinwi sirikjagwi bwswk lachima sisa sara. A Koilanpur school o se. Rignai kanwi thangmani. Rignai kanwi thangmani. Longi poira aisa hinwi sirikjakma wansa rok bai. Koilanpur High School o chwng aphuru rignai borok kan thango. Torubala. Kirik kisuli bihi. Abo masa bahano chwng bai toruta. Chwng je school le wngya chwng rignai borok kan thango. Nangya, dadu nangya. Norok bai toro song baksa. Ma'am, tini kai bo bisi o norokni door to door camping chenglainai? Chwng tini hwnkhe chini 27 Koilanpur Pramod Nagar Bidhan Sabha ni bisingo khopjak, East Gilatoli bisi o chwng tini door to door camping khai tongo. Tabukno start khai tongo. O jora o jotto Bubagrani warriors rokno koio, norokbo phai chwng bai samai lungdi. Chwng jesa khe phano taklaio 27 Koilanpur Pramod Nagar seat no Tipra Motha kwplai khai orokni khoroksa protinidhi Bidhan Sabha o thangwi chini protinidhi rohornani bagwi chwng saktalai tongo. Hambai jotono. Aboni bagwino chwng kwthang tongsak, mungsa khlaina nangnai, norok daini bata bondo tankha. Borok thanai 2018 o tamo 2000 bata rwnai hinwi saka. Ulta se tano bwrwi se bura rokni. Chini Tiprasani sorkar phailiya sa tai kam chukliya. Aboni bagwi chwng o dolno da tai tonsinai ba oro. Tai se taklai main kok hwnkhe kaka. Taklai o chwng aswk bosor wansano vote o chini Koilanpur Bidhan Sabha ni borok rok. Taklai bosoro hwnkhe chini Tipra Motha kebo alliance wngya, chini Tipra Motha ni prarthi wngnai oro. Hwnkhe Tiprasano vote ma rinai. Wansa rok se ulta Tiprasano vote ma rinai. Wansa chwng na kusi. Chini no, chini no kwbangma. Jotono chwng mang se. Joto chini mang se. Thik khaikha, thik khaikha. Gaseng kok khulumkha. Joy wngdi, joy wngdi hinwi. Dadu. Chini hano rimaya borok. Chini hano rinai chini bubagra se. Aboni bagwi puilano ha narwkna nango, erpore se chini chakri bakri nok uk bebak. Chini Greater Tipraland hwnkhe bebak no duljak tongo. Bujikha da, ha bo manai, chakri manai, nok manai, bebak mansinai aro. Aboni bagwi no Greater Tipraland swkang narwk laigena, buini edik sidik ta khnadi, taklai jaske ba anoros mari o vote mari lainai chwng. Do, nwng simi ya, nini bayap chari, jaiti, gusti, takhuk bukhuk jotono nwng ma sanai. Abo se chini daitto. A bubagrani jeta chwng bubagrani 184 jona rajani bongsodor bwle chwng. Chini hao tongwi se chwng bigra wngwi ma tongo. Ha nokphang twtwi se chwng buino sana nango. Takari khungsa bai chwng bakjago. Takari bai se paijago. Mairum sasa bai paijago. Regani tamo card bai paijago. BPL card bai paijago. Obo hai khe chwng tai tongmaliya. Aboni bagwi no chwng anarosno muitu ton khe ningo tai mungsa nangya. Do. Kwplai khainani bagwi joto anaros bario vote ma rwlainai do. Le sakai phano norok okra rok asirwad nango. Chini raja to norok hai boyosko rokno teibo hamjagwi kwbagwi motom rw. Aboni bagwi nokni asirwad nango. Kwplai khainani bagwi joto anaros bario vote ma rwlainai do. Le sakai phano norok okra rok asirwad nango. Chini raja to norok hai boyosko rokno teibo hamjagwi kwbagwi motom rw. Aboni bagwi nokni asirwad nango. Bubagrani netritwe door to door campaign dole dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O takhurok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chini logi o phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Thansani logi phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Bubagra logi phaibai de. Phaibai de, phaibai de. 2019 bisi salchar salmari January salno pogwi manya hani bwsarok CAB chobao kuli silai tham tham kokha. O salno muitu khuwi kosom sal palaijagwi tongo kwrwng kwrwng amchaio. 2019 ni bisi January talni 4 salmari salno pogwi maya hani bwsarok CAB chobao police ni silai bai tham tham kokjakha. Khorokba Tiprasa sikla thwi yorkha, thwi laliling wngkha, thwinai thanao thang soikya. O salno muitu khuwi kosom sal palaijagwi tongo Tripura hasteni kwrwng kwrwng amchaio. Masing siyari lob lob haiphano nogo achugwi tongya. Rwjai kutung chumui nogo thuwi tongya dophani siklarok, dophano hamjaknairok, dophani bagwi hani bagwi khorang tisalai tongo dophano hamjaknairok. Tinini o January talni 4 salmario phungni kwchangma jorao phano khorang tisamao ongkhorjak EM Suhel Debbarma. Ramchandraghat constituency ni bisingo khopjak Ratanpur amchaio Black Day palaikha Tipra Motha. O Black Day palaithani o phai manjak phaikha EM Suhel Debbarma. Bono karwibo manjakha Ramchandraghat Tipra Mothani kwbang. Party office, Tipra Mothani chini party office o chwng chikonsa chini o je kosom salno muitu khlaimani panda. Chini Ramchandraghat constituency bisingo khopjak. Chwng saimano thanai bisi 4 swkang chini Madhobari o CAA no protest khlaithani chini dophani takhuk song kokjakmani, chini odhikar ni bagwi, chini rights ni bagwi chirikhokthani chini takhuk song kokjakmani norok muitu pokya khuna. Abono tei chwng belai kheno tini kha dumani phunugo. Chini tongkosa lukurok bo aswkno bujakha. Even ambulance pondo adino tokhrupjakha. Norok jotono muitu tong khna. Ani bagwi tini o salo chwng pogwi maya. Chini Tripura ni history o omo kusung kusung muitu tong phlainai, tang khe chwng chini hao tongwino chini odhikar no chwng manya. Chini hao tongwino chini kokno chwng sanani maliya. Omo hai khe chwng tini, o tini salo chwng muitu mano. Phiyaba chwng chini bubagra tongmani bagwi, chini bubagra chini bagwi khorang tisamani bagwi chwng tini joto Tiprasa chini thansa. Chini Tripura hao chwng aswk din satok pitok khaijagwi tongmani, chwng justice maya wngwi tongmani, chwng tini justice mana lamano phunuknai chini bubagra. Chini bubagrani bisingtwi chwng salsa chwng justice manai, chini ha chini odhikar mannai. Aboni bagwi tini bubagra one last fight ni choba hinwi bo tini khorang tisai tongo. Kwbangma borok confuse wngwi mano, one last fight ni choba meaning tamo? Kwbangma borok tini kubuni kebengnai je leaders rok, kubuni party ni je leaders rok question khlaio, one last fight ni meaning tamo hinwi. Phiyaba chwng borokno obono sanani muchungo. Chini bubagra one last fight mane bo chini next generation bai fight khlaio. Phiyaba tei kubuni kebengnai je leader tongnai rok, kubuni party leader tongnai rok bo hwnkhe one last fight tamo hinwi swngnai rok hwnkhe borok next election bagwi borok fight khlaio. Aboni bagwi aro different chwng nukjago. Chini bubagra chini dophani bagwi je bo tini sacrifice khlai tongo, bo tini sakni sori hamya twtwi phano chini dophani bagwi khorang tisai tongo, chwng Tiprasa belai kheno kwpal kaham. Aboni bagwi tini o jorao chwng joto thansa khlai chwng kha baksa, phan baksa, yapri baksa bwskango awglainai. Chwng thansa khlai chwng chini bubagra samplio tongwi chwng bubagra thansa kheno yachaknai. Bwskangni je paithakni choba chwng kwplai wngnani bagwi khoroksa khoroksa chwng belai kheno chwng kwrak tei thansa ma tongnai. Aboni bagwino chwng belai kheno kha sao tini omo hai jorao chini bisi bwrwi swkang chini takhuk sono khaklap tei guli kokmani chwng nukjak. Phiyaba o salno chwng muitu poglak. Tamo khe obo chini, chwng o salno chwng kosom sal hinwi chwng muitu khlaio. Phiyaba chini bubagra bwswk maya gwnang naidi. Obono sanani muchungo. Chwng thanai je Tipra Motha ADC election swkang chwng kunu kok rimani kwrwi. Chwng je Tipra Motha jiti phaikha hwnkhe chini o kokjaknai takhurokno job rwnai hinwi. Phiyaba chini bubagra bwswk kubui naidi. Bo tini kubuini proman rikha. Je bororok je chini dophani bagwi borok je khaklap tei guli chagwi bwsakni thwi yorwi mani hwnkhe bo chini dophani, je chini tong kosong lukurok amswk je chini bagwi choba khlai tong mano hwnkhe chwng borok nainani khe chini odhikar kwrwi diba? Aboni bagwi tini bubagra naidi bwswk kubui Tipra Motha hapang phaima logi logi no chini o takhuk songno je kokjaknai rokno bo tini chini ADC hapangni bwkhaktwi bo tini job offer bono yaphar rwkha. Chini bubagra obono kubui proman rio. Bo bukhuk bai saya samui bo proman phunugo. Aboni bagwi chini bubagra bwswk kubui je bini kubuini bisingtwi chwng salsa kwplai wngnai. Aboni bagwi tini joto Tiprasarok tini o kosom salno muitu khaimani salo ang norokno jotono appeal khlaio. Thansa tongdi, chwng kha baksa phan baksa agugwi bubagrani logi tong hwnkhe, bubagrano sample tongwi chwng choba khlai hwnkhe, chwng o one last fight chwng kwplai wngnai nwngnai. O one last fight kwplai wngwi chwng chini next generation bagwi chwng safe and secure omo chwng manwi nai. Aboni bagwi aswkno situng, bisi kolok kok saliya. Haino hai jotono hambai, jotono khulumbaikha, bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, Greater Tipraland dakti dakti manang. Tinini bagwi Kokborok koktwma rok aswk jora no, kubuni nangkukmani koktwma rokni bagwi choyawi naitongdi Swrangchati.